Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 5. Muellif, nivîskar Selîm Îbrahîm Sabir. Tercume, werger Abdulazîz Xetîb. El-Faslul Xamîs fî Dabtil Ilmî we Hifzîh. Beşa pênca derheqê qeydkirin û jiberkirina ilm de. Qale el-Îskender, Yehtacu talibul ilmî îlâ erba', muddetin we ciddin we qerîhetin we şehweh we temamuha fil xamîsetî muellimun nasih. Îskender gotiye, Telebe telebê ilim hewceyî çar tişta ye, wext, cidiyet, zeka û dilxwazî yanî hewes. Temamiya wa jî li ya pênca de ye, mamostayek xêrxwaz. وقال أحد الأدباء لا يكون الرجل عالما حتى يسمع ممن هو أسن أسن منه وممن هو مثله وممن هو دونه. Edîbeke gotiye, Însan nabe alim heta dersê nastîne ji yê xwe mezintir, ji yê li emrê xwe de û ji yê xwe biçûktir. وقال بعض الحكماء لابنه يا بني خذ العلم من أفواه العلماء فإنهم يكتبون أحسن ما يسمعون ويحفظون أحسن ما يكتبون ويقولون أحسن ما يحفظون. Aqilmendekê ji bo kurikê xwe gotiye, Ilim ji devê aliman bistîne, çimkî ew qençtirê tiştên ku sehkirîn dinivîsin, qençtirê tiştên ku nivîsî nivîsiyîn ji ber dikin, qençtirînê tiştên ku ji ber kirîn dibêjin e. وقال الشافعي رحمه الله، أخي لن تنال العلم إلا بستة سأنبيك عن تفصيلها ببيان، ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وصحبة أستاذ وطول زمان. Îmamê Şafiî gotiye, Birayê min, tu nagihî ilm inciq bi şeş tiştan, ez ê wa ji te re bi tekûtek beyan bikim, Zeka, dilxwazî, xebat, îmkanên maddî, hevaletiya seydayekê, zemanek dirêj. وقال أحد الحكماء علم علمك من يجهل وتعلم ممن يعلم فإذا فعلت ذلك حفظت ما علمت وعلمت ما جهلت. Aqilmendekê gotiye, Ilmê xwe bi yê nezan bide zanîn, ji yê zana jî ilm bigire. Eger tu hûlî çekî, tiştên ku tu dizanî tê rewa bikî. Tiştên ku tiştên ku tu ne nezanî jî tu yê ji xwe re bigirî. Weqale şair, Lew kane nûrul ilmi yudreku bil muna, ma kane yebqa fil beriyeti cahilu. Iched wela teksel wela teku gafila, Fenedametul uqba limen yetekaselu. Eger nûra ilm, şairekê gotiye, eger nûra ilm bi pêşniyaziyê yanî bi temenniyê bêta dest xwe êxistin, di nav însanan de yek cahil tenê jî namîna. Tu ji xwe re xebatê bike, tembeliyê neke, xafil nemîne, pêşmaniya axretê ji tembela re ye. Wel erebu teqûl herfun fî qelbîk xeyrun min elfin fî kutbîk. Ereb dibêjin, Meseleyek ji ilim di qelbê te de, di mejiyê te de çêtir e ji hezara ji hezar mesela di deftera te de. Ve enşede Şafi'iyyu, İlmî me'î heythuma yemmemtu yetbe'unî, qelbî wi'a'un lehu la batnu sunduqî, în kuntu fil beyti kânel ilmu fîhî me'î, ew kuntu fis-sûqi kânel ilm kânel ilmu fis-sûqi. Îmamê Şafi'î bi şi'rî, helbestî, hûlî gotiye, Ez ku ve herim, ilmê min jî pey min tê û li nik min e. Feraxa wê qelbê min e, ne singê sindoqa min. Eger ez li malê bim, ilmê min li li wê dê digel min e. Yan jî ez li sûkê bim, ilmê min jî li sûkê ye. Weqale Mansûrun li Şerîkin, Enna leke hazel ilmu? Qale lem ergeb en qelîlin estefîduhu, lem ergeb en lem ergeb en qelîlin estefîduhu we lem ebxel bi kesîrin ufîduhu. Xelîfe Mensûr ji Şerîk pirsî, Te ev qas ilim ji ku ve dest xwe yê xist? Wî hûrî cewab da, Min berê xwe negerand ji hindikê ku ez îstîfadê jê bikim. Min bexîlî nekir di hindikê de ku ez pê feydê bidim xelkê.